Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphulisiza nesimemezelo apha esiphuma phaa ke kumaneja weqela leKaizer Chiefs umnumzana uBobby Motaung, apho acacisayo malunga nemeko ke kaPercy Tau, ecacisela izihlwele ke nabathandi beqela ke leKaizer Chiefs, esithi ke iKaizer Chiefs ke ayisithathanga isigqibo kwesosayina kuPercy Tau, ayizukwazi ukumsayina ke iKaizer Chiefs uPercy Tau, ngoba uthi ke uyayiqonda ukubana abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke bayamdinga uPercy Tau futhi ke bayamfuna, kodwa uthi ke ufuna ukucacisa into yokubana ke xa bezosayina iplayer ke loo nto ayithethi ukuthi ke isigqibo sesika-Arthur Zwane okanye sesika-Dillon Sheppard okanye ke sesikaBobby Motaung. Uthi kunabantu ke efuneka kuhlelwe nabo phantsi ke baqale bayijongisise into yokubana ingaba le player na bangayithatha na. Uthi ke bafikelele isigqibo sokubana ke abazumthatha ke lo mfana kaPercy Tau. Uthi ke iplayer uzibalile ke abanazo, uthi Kaizer Chiefs isayinile futhi ke ii-players ezikwazi uathekha, wabala ke ooCaleb, wabala ke ooSerhota, wabala ooDolly, wabala phaa ooBilliat, wabala ooDu Preez. Uthi bakhona abantu aba-athekhayo phaa ngaphambili, futhi wagxininisa ke lapho ke kurhayirhele Serhota, uthi sefomile ngummangaliso. Xa bethatha phaa uPercy Tau kuzothiwa na kwaSerhota, ngoba kusekho noDolly kwelaa cala lasekhohlo. Umbuzo nanku ke, iKaizer Chiefs ingaba na xa kukho uSerhota noDolly igqibile na ukusayina, ngoba kuPercy Tau ke ebezawufika phaa ifumane iposition xa kanti iKaizer Chiefs ibingamthatha imfake phaa ngaphakathi uPercy Tau. Kodwa ke yonke ke loo nto iyakwaziwa ke yimanagement ke yeqela leKaizer Chiefs uba yiyo ke eza ngaphambili ke ecacisayo ke ngomcimbi kaPercy Tau, into yokubana ke abakwazanga kumthatha ngoba ke basayina abadlali ababalekayo. Wabala ke uDu Preez, uCaleb, wabala phaa ke wasose wafaka ke noSerhota, wafaka noDolly, wafaka noBilliat, wathi ke bakhona abadlali abakwazi uatheka, basiboni ke isidingo ke sikaPercy Tau phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ngumlomo ke lowo ke wemaneja yeqela leKaizer Chiefs phaa uBobby Motaung, abaphulaphula ecacisa ke malunga nemeko kaPercy Tau. Kodwa ke akho mntu waziyo, zingenzeka izinto ngoba ke i-transfer window ke ayikavali, isaqhubeleka, yawuvalwa phaa ngo-12 ebusuku. Mhlawumbi ke kungasa uPercy Tau kuKaizer Chiefs, akho mntu waziyo abaphulaphula, ngoba ke sonke ke sesilinde lo 12 ke wasebusuku. Khaningene ke nani ke baphulaphula nento yokubana ke niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.